Uas nyob zoo cov niam txiv sawv daws, hnub no kuv rov tuaj piav ib zaj neej neeg dab poj ntxoog nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no rau nej tau mloog ua si. Zaj no kuj tau tshwm sim nyob rau yav qaum teb. Muaj ib khub niam txiv nkawd kuj ua neej los tau kaum tawm lub xyoo lawm thiab. Nkawd kuj muaj pas mas li plaub los tsib tug me nyuam. Hnub nyoog kuj muaj pas mas li uas 30 xyoo los yog 31 32 xyoo ntawd ntag. Ces yog li ntawd nws tus txiv no mas kuj yog ib tug neeg uas tsis tshua nyiam ua hluas, nws kuj yog cov neeg uas zoo nraug tob tob ib li zoo li uas peb cov Hmoob hais ntawd. Ces nws kuj yuav tau nws tus poj niam los nws ib txwm yeej tsis ua hluas li. Tab sis muaj ib zaug no ces nws uas mus fiov tau ib txoj hauj lwm. Ces txoj hauj lwm ntawd no mas uas muaj uas cov phooj ywg Hmoob uas coob coob uas mus ua na yom, thiab lawv cov phooj ywg uas single li ntawd mus ua thiab. Ces cov phooj ywg ntawd no mas ntej nws tsis tau paub li no. Ces nws fiov tau txoj lwm ntawd ces nws mus ua ces nws kuj uas mus poob tau rau lawv los yog mus ua phooj ywg rau lawv rau tau hauj lwm. Ces cov phooj ywg tod pheej nyiam nyiam tham hluas nkauj thiab lawv single thiab no ces lawv kuj nyiam nyiam tham hluas nkauj thiab. Tab sis lawv kuj yog cov hnub nyoog li uas 20 tawm xyoo lawm thiab no. Ces lawv kuj piav li ub li no, cov hnub nyoog laus li uas 30 tawm xyoo los kuj tseem muaj thiab, vim tias phooj ywg Hmoob coob coob ces lawv uas ua ke ces nyias tham nyias pem li. Ces lawv kuj yog ib co nyiam nyiam tham hluas nkauj ces hnub twg lawv mus tham nkauj weekend tuaj los lawv tuaj piav li ub li no ces ua rau tus phooj ywg no muaj muaj siab no na. Ua rau tus phooj ywg uas nws muaj poj niam ntawd muaj muaj siab ces nws tias ub yog li ntawd no ces uas lawv nrhiav tau hluas nkauj ces nws mus thiab no na. Mas lawv nrhiav hluas nkauj no mas lawv tsis yog tham hluas nkauj uas kom muaj tug, lawv tham li tias uas yus mus tham li ua si xwb es mus ib tus pem tus tod tus tid kom yus tau tham nkauj coob coob li ntawd na, kom zoo li tias uas yus mus tham es yus tsuas siv lawv xwb zoo li ntawd xwb na. Ces lawv kuj tham dub tham mev los kuj tham thiab, tham txhua hom neeg li thiab. Ces lawv tham tham li ntawd ces tus tij laug uas nws mus tham tham nws muaj poj niam ntawd kuj los tsev. Ces nws tus poj niam kuj tsis tau paub. Ces ua ntev zog ces zoo nkaus nws pheej nco nco lawv mus tham ntau zaus, yog li weekend no ces nws pheej mus thiab, nws pheej tias uas tej phooj ywg lawv uas muaj party noj ces nws mus, ces nws poj niam nyob hauv tsev tas li. Ces lawv pheej mus tham hluas nkauj weekend li ntawd, hauv tej zaum no ces lawv kuj mus uas tham lub caij uas lawb hauj lwm na, ua li sim ob ces tej cov hluas nkauj lawv tawm pob laib los yog uas cov uas nyiam nyiam nyob yav lig lig, ces koj yeej teem lawv uas nyob lig lig tos koj ces koj lawb 12 moos los 11 moos ces koj ncaj qha tau hauj lwm mus li ntawd na. Ces ua ntev ces tus poj niam paub lawm thiab, tab sis tus poj niam kuj chim chim kuj hais tsis tau li cas thiab. Tej thaum kuj sib sib ceg, tej thaum kuj kav liam thiab. Ces tus tij laug no nws kuj uas tham tham hluas nkauj li ntawd ces ua tus poj niam yeej hais tsis tau thiab vim qhov tus poj niam nws tsis tshua xav hais uas sib cav sib ceg ntau thiab no na. Ces nws mus mus kam ces zoo nkaus nws lub siab cia li qaug lais rau cov niag pob laib los yog cov hluas nkauj ntawd lawm no. Ces yog li ntawd ces ua ntev ces zoo nkaus nws cia li tsis nyiam nws tus poj niam li lawm, ntxub ntxub nws poj niam lawm no. Ces nws muab nws niag poj niam ntawd laij mus tos niam tais lawm. Ces zoo nkaus nws zoo li tsis xav yuav niag poj niam thiab tsis xav yuav cov niag me nyuam ntawd lawm ces lub tsev ntawd no mas nram qab piav me ntsis lawm. Lub tsev ntawd no mas nkawd nyuam qhuav mus nyob tau uas xyov yog ib vij los ob vij ntawm lub tsev ntawd thiab xwb. Vim tias uas thaum ntej no mas nkawd nyob lub uas tsev hauj tab sis lawv tias lawv muaj muag no ces nkawd thiaj tawm los uas nyob lub uas duplex no na. Ces nkawd nyob lub duplex ntawd no ces nkawd qhuav los nyob ces yeej tsis paub tias xyov yog sab hauv uas lub tsev ntawd puas muaj tej yam dab tsi txawv txav li no, twb tsis paub txog li. Ces niag poj niam nkawd los nyob tau ib ob niag vij thiab ces niag uas txiv cia li tham tham nkauj ces hais tsis tau ces uas niag txiv cia li muab niag poj niam ntawd laij mus lawm no, tus tij laug no muab niag poj niam laij mus lawm. Ces nyob nyob ces tau ob peb hnub ces niag poj niam tsis nyob tsev lawm ces mam li pib hnov tej xwm txheej txawv txawv no na. Hauv lub tsev ntawd ces thaum niag poj niam mus ib ob hnub ntawd ces tsis hnov dab tsi tab sis ib me zaug ces nws los no. Nws mus tham hluas nkauj thiab mus haus party es mus haus npias los ces muaj ntsis qaug qaug ces los tsev. Ces los txog tsev ces nws qheb qhov rooj ces nws lub tsev no mas yog cov uas xyov yog xab ib los xab ob tsis nco lawm na. Nkag plaws hauv tsev ces ua nws hoob, lub tsev nws muaj peb hoob no. Ces cov me nyuam no ces lawv muab tso pw ib hoob, ces ib hoob seem tso khoom, ces ib hoob yog tus khoob niam txiv no. Ces thaum nws los hauv txaj ces niag poj niam twb tsis nyob ces nws pheej mus lig lig los lig lig ces ib leeg ntsiag to tsev txias txias lauj. Ces nws los txog ntawm nws hoob txaj ua cas nws qhib plho lub txaj nws tsis tau taws fais na yom, ua cas nws pom ib niag dub nciab uas nyob ntxhov nphoov zoo li ib tug neeg uas nyob saum txaj, lub txaj ntawd siab tsawv tsawv txij li uas tab tom txij dua ze ze ntawm uas yus txhais nyiaj puab li ntawd, lub txaj siab tsawv tsawv na. Ces ua cas pom ib niag neeg uas nyob nkaus zaum es koj zaum ntawm ib sab npoo txaj es koj muab ko taw theem ntawm uas npoo txaj koj sawv nyob thaj li ntawd saum lub txaj no na. Plaub ntxhov nphoov, nws ceeb ib plhaws nws xav ntshe tias yog uas dab poj ntxoog los xyov yog niag poj niam los los xyov yog li cas li. Nws tib taws fais pawv lawm no na, ces nws poob siab kiag. Ces thaum nws pom dheev no mas nws lub siab nws xav tias tej zaum ib no mas tej zaum nws tus poj niam tsob los los xyov li cas no. Vim rau qhov tias nws tau npias thiab tau caws yeej qaug qaug li uas peb Hmoob hais yeej qaug qaug lawm thiab. Ces nws kuj poob siab tias ua niag ntawd yog nws poj niam los xyov niag dab poj ntxoog los ces nws taws pawv lawm ces nws poob siab nthav na. Ces yog li nws ntshai ntshai thiab ces nws kuj xav tsis paub mus ua cas qhov twg ces nws tsis tau luag pw txaj ces kav liam mus pw tom xov fam no. Ces hmo ntawd nws kuj qaug qaug thiab ces nws kuj los pw tom xov fam ces nws looj hlias lawm. Ces hnub ntawd ces nws kuj mus suav li ntawd, nws kuj pom li ntawd thiab xwb tiam sis nws kuj tsis los ua mus suav los yog los hem nws los xyov yog nws qaug cawv nws poj ntxoog no los hem nws tsis hnov thiab xwb no na. Ces nws kuj tsim los ces hnub ntawd ces kuj yog weekend thiab ces nws kuj nyob nyob ces nws kuj tsis tshua xav dab tsi tiam sis nws pheej xav txog qhov nag hmo tias ub niag nag hmo nws pom nws yog dab tsi ne, niag dab poj ntxoog lub niag tsev no muaj los xyov yog li cas. Nws twb pib xav li ntawd twb pib ntshai lawm vim qhov nag hmo mas nws pheej qaug qaug npias heev ces nws pheej feeb tsis meej tias xyov yog nws qhov muag txaij los xyov yog nws pom tiag no na. Ces kav liam, lub caij ntawd mas nws piav tias lub caij ntawd no mas uas nws yeej tsis tshua xav pom nws niag poj niam li lawm no na. Xyov yog vim li cas li tsis paub li no na. Xyov yus ua hluas dhau yus cia li tsis nyiam lawm los xyov yog li cas no. Ces nws kuj mus tsob mus hauj lwm no ces nws kuj tsob mus piav rau nws cov phooj ywg mloog ces nws phooj ywg ub tej zaum koj qaug npias qhov muag txaij xwb no ces nws kuj los xyov yog koj coj maum los a no, lawv tseem tha lais no rau nws thiab ces nws kuj kav liam. Ces hmo ntawd nws kuj tsov los na, nws kuj tsov los ces nws zaum ntawd mas nws txij thaum nws pom los mas nws yeej ua tsis pw uas saum txaj, pw xov fam ntau xwb, poj niam me nyuam tsis nyob lawm na. Thov txim os, hnub no txeem ntswg li thiab. Ces yog li ntawd ces uas tus uas tij laug ntawd nws thiaj pw xov fam. Ces hnub ntawd ces nws thiaj ntsib na, nws thiaj ntsib, nws qhuav los pw kiag xov fam xwb ua cas nws twb tsis tau tua fais lawm, pom kiag ib tug uas dawb, hnav cov khaub ncaws xim muaj ntsis dawb muaj ntsis xim uas tsis xim dawb thiab tiam sis muaj ntsis xim li daj dawb tsis tsawv li ntawd na. Mus kiag zoo li uas tsis yog taug kev nkaus swb na, yeej slide ya li ntawd na. Es nws kuj zoo nkaus tsis yog tsuj ti ti av thiab, nws ua ib nyuag siab zog li heev kawg li, ib noo los yog kuj tsis txog ib dos thiab yog ib noo na yog. Nws faus tau li ntawd na, zoo li tsis yog tsuj av tiam sis nyob nqi av li no na. Swb kiag slide ntawm nws lub ntawm hallway rau tod, vim qhov nws qhov chaw nyob no ces cov xov fam ces muaj uas ob lub me nyob ob sab ntug ces lub uas ntev no ces uas nyob ntsia TV tim phab ntsa ces qhov hallway ces ncaj qha ntawm sab xis uas mus rau tod. Ces nws lub taub hau ces nws tig pw uas, nws tig uas ib yam li lub qhov rooj nkag los ne ces nws lub qhov rooj nkag los nyob sab xis lawm no yog sab xis ces lub xov fam no mas nws tig ko taw tuam rau tim lub qhov rooj lawm ces hallway ces ncaj qha ntawm sab ko taw ntawd mus rau sab laug pem lawm no na. Ces ua cas nws tsa taub hau tsis nco saib zoo lawm, tab sis nws pom kiag ib niag zoo li niag poj niam nplooj ntev ntev, khaub ncaws xim dawb tsawv tsawv, tsis yog dawb dawb thiab, muaj ntsis daj tsawv tsawv, tab sis nws pom tsis tseeb no na, ces ceev no pom cia li ib ntsais muag cia li ya kiag looj hlias ces ceev rau pem lawm ces nws ua dab tsi ne no. Ces nws poob siab nthav, nws paub tias poj ntxoog lauj no, siab poob kiag li no lawm ces nws ua sawv tsees ces nws sawv mus taws cov niag fais ntawm hauv vem. Lub thaum nws nyob ntawm uas chaw pw ntawd no mas nws taws uas qhov niag ntawm Lub niag uas teeb, lub niag teeb es cig tsis loj, niag teeb no cig muaj ntsis daj daj na yom, nws tsis yog cig dawb dawb ho nws cig daj daj es tawm tom kitchen es ze ze los ntawm uas qhov chaw nyob ntawd thiab xwb no na. Ces nws mus taw nram hauv vem saib ces ub tsis pom dab tsi, mus nkag saib txhua hoob tsis pom dab tsi ces thaum ntawd ces poob siab lawm, siab yau zus yau zus lauj. Ces yog li ntawd ces nws ub tau luag lauj, cej no xyov ua cas lauj, yuav sawv npaj zeeg zeeg mus qhov twg los tsis muaj chaw mus lauj. Ub yuav ua cas, tsev yog yus lub thiab, tsis paub ua cas lauj. Xav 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 mus xav los ub yus no ntshe tau mus tos poj niam los as, nyuaj siab lawm yus no, pib xav txog poj niam lawm no na. Cov txiv neej mas ib co tib thaum tib co neeg mas thiaj nyiam zoo li no na yom. Mas zaj no kuv kuj piav tij laug, tus tij laug los yog tus txiv ntxawm los yog tus txiv tsev no zaj neej neeg xwb na. Ces yog li ntawd ces nws xav thaum nws ntshai no ces mam xav ub yog poj niam me nyuam nyob coob coob ces yus tau luag thiab, twb tsis pom tej no no na. Ces ub lub caij no xav ces lig lauj, tsis ua cas yuav mus pw phooj ywg tsev los tej phooj ywg lam sib paub xwb, yeej tsis tau mus pw tom lawv ib zaug, lawv tsis tau tuaj pw nws ib zaug li thiab. Liam, ua siab ntev pw xwb, tsaab mus nyob tom sofa na. Ub tau luag thiab saib TV, saib TV tas saib TV ib pliag, ua cas pheej pom zoo yam zus yam zus nkaus pheej xauj ntawm qhov vem txoj kev ntawd, uas mus tom qhov vem ntawd xauj plooj txog nphoov los tig saib pawv lawm. Ces koj pheej saib TV ces koj pheej pom ntawm koj lub kaus muag zog tod pheej xauj li ntawd los koj tig kiag pawv lawm. Ces ub cov yawm tshiab tshiab pob tw lauj, ntawd tau luag lauj no, muab poj niam me tub me nyuam laij mus niam tais tag lawm yuav ua cas lauj. Tsis tau luag li lauj. Ntawd mas poj niam twb mus tau li ob peb hnub lawm no. Ces ub tsis tau luag yuav ua cas, xav hu foos poj niam, tsam no lig lig thiab ub nyuaj siab. Ces yawm kuj ntshai ntshai thiab ces lam hu yuav phooj ywg seb lawv puas muaj phom dim qhov twg mus. Hu los tsis muaj ces pes muab ua nyiaj pes yuav tau ob peb fwj npias los haus. Coj los haus saum tsev los yog haus ib leeg tsis qab li lauj, haus ib leeg ces yawm nyob nyob ib pliag, ces ua cas lub fais tom uas tom qhov kuv hais tom taw tom kitchen ci los ntawm uas chaw nyob ntawd tuag thiab lauj, tsev ntub nciab thiab lauj, zoo li ntawd thiab no. Ces o yau, ces tuag ntub nciab ces zaum ntawd ces txiav txim siab qw los vaj vab lauj. Yog qhov qaug npias thiab ces yog nkaus muaj ntsis vwm yus yeej meej pem no, raws li uas nws piav, tsis li tas npias los meej pem mas yom, txawm yus kiag los ho yeej pem na. Tiam sis yog nkaus ua cuag li nws cia li ntshai thiab uas ntsej muag tuab na, thaum koj tau npias na yom, ces nws cia li los tau los qw tawm plaws nraum zoov, muab qhov rooj lag nrov npoog, qhiav mus caij tsheb, ub mus nyob nraum tsheb, tsav mus tom tab laj nyob nyob pliag lub caij nws twb lig lig lauj. Tab laj qhov twg los kawg tag, xav tsis muaj chaw mus, ub nyuaj siab hu poj niam, txiav txim siab hu poj niam. Ces poj niam hu, poj niam muab khwb, ces npau taws thiab ne, paub niam tais tsev thiab no. Ces npau taws ces tsav tsheb mus rau tom uas poj niam niam tais lawv tsev no na. Ces nkawd mas nkawd pib muaj teeb meem ob peb hnub ntawd, muab qhov laij mus tau ob peb hnub xwb ces tej zaum niam tais lawv kuj tsis tau hais dab tsi nyuaj thiab no. Ces mus txog ces ub nyuaj siab tsis paub ua cas ces hu poj niam ces poj niam teb, poj niam koj pheej tuaj tsi. Ces nws kuj nrog tham tias nws tseem tuaj tos poj niam mus tsev no ces poj niam txhob muaj muaj plhus ces nkawd sib cav sib ceg me ntsis no na. Tiam sis nws kuj nyoo thiab thov poj niam ntau ces poj niam kuj tsis hais lus phem thiab no, ces sib cav me ntsis. Ces nws poj niam kuj tias yog li ntawd no mas nws puas mus tham hluas nkauj lawm no ces nws tsis mus lawm. Tham tham ces yog li ntawd lig lig ces tsis mus tsev, kom uas los nrog poj niam lawv pw tom niam tais lawv ib hmos. Ces zaum ntawd ces ntshai lauj, nyoo poj niam ntag, mus nrog poj niam lawv pw ib hmos tom niam tais. Ces pw los ces niag txiv no mas nws kuj tsis qhia rau niag poj niam thiab no na. Ces pw ib hmos tag kis ces niam tais thiab niag vauv sib tham, niag txiv sib tham tias ua cas uas yuav sib ceg cas ho Maiv tuaj tom lawv no ces tsis muaj tsi thiab, ces niam tais kuj zoo tsis ua plaub rau nws thiab no. Nws kuj tias twb yog uas nws mus hauj lwm thiab ntshe twb mus pom tau tib co phooj ywg muaj ntsis, nws muaj ntsis ua hluas, nws pheej tham hluas nkauj ces Maiv tsis zoo siab ces kuv thiaj Maiv tsis zoo siab no ces kom Maiv tuaj nrog nej nyob peb hnub, me nyuam nej tuaj nrog nyob peb hnub kuv mam li tuaj tos. Ces yog li ntawd ces nws niam tais thiaj txij tos tsis zoo ua na, ces nws thiaj nyoo nyoo tuaj thov niam tais txiv tag ces thiaj coj niag poj niam tsov los no na. Ces coj niag poj niam tsov los no ces lub niag tsev ntawd ces lawv mus nyob ces tab tom tau ib hlis xwb lauj. Nyob tau ib hlis xwb ces thaum poj niam lawv yeej tsis paub muaj poj ntxoog li ntawd no, tiam sis nws txiv paub lawm nws txiv ntshai. Ces nws poj niam nyob hauv tsev ces mus hauj lwm los lig lig ces nws pheej hu poj niam ua ntej los qhib qhov rooj lawm thiab xwb no, tsis kam los qhib qhov rooj li ntag. Ces nws pheej xav txog thaj nws poj ntxoog es thaum nws qaug npias los qhib nyob plooj ntxoov phoov ntub nciab ntawd tau lug. Ces lub niag txaj ntawd yog nws lub thiab ces nws tsis kam pw qhov niag thaum nws poj ntxoog zaum txawb pais saum lub niag txaj ntawd, tsis kam pw sab ntawd. Nws pw sab laug vim tas sab ntawd sab xis, koj qhib qhov rooj mus ces pom ncaj qha nyob ntawd lub niag txaj ntawd. Ces lub txaj ntawd nyob ti nkaus phab ntsa sab tid ces koj qhib qhov rooj ces koj mam li ua mus pom qhov chaw ntawd no yog. Ces nws mus pw tim phab ntsa, nws tsis kam pw qhov nws nyob ntawm qhov lub txaj qhov npoo ntawd, tsis kam pw qhov ntawd lawm, nws poj niam pw sab xis pw qhov npoo ntawd. Nws txiv neej mus pw sab laug tid ntshai tuag. Ces tsis qhia, nyob nyob ib tsam ces nws poj ntxoog ntawd, dab poj ntxoog ntawd los muab thaub caij. Vim qhov tej zaum tsis paub xyov vim li cas li, tsis paub nws tias tsis paub vim cas li, xyov yog yus ua txhaum yus li cas mag tsuam thiab xyov mag yus ib leeg thiab xwb no. Ces mag tsuam ces mag caij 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 hauv npau suav mas nws yeej mag mooj mag caij caij sab mag tsuam sab li sab. Ib niag poj niam tsis pom ntsej muag, plooj ntxoov phoov thaiv tag nrho lub ntsej muag. Muab nws caij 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 mas nws yuav tuag nti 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 qw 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 los niag poj niam tsis hnov li. Poj niam pw ib sab tod sis poj niam tig tod lawm no. Muab tes yuav muaj tshwb los nkaus tes tuag tas li, muab tes siv siv yuav thawb los tsis tau, ua cas tsis tau, caij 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 tsim dheev los. Ub yus ib ce ntau fws tag, fws li fws thiab ce tuag tag tshee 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 tshee, tsim dheev los. Muab niag poj niam tib thawb tib npuag taub hau tsawm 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 thiab no, zoo ntawd thiab na. Kuj muaj zaj vas funny los kuj muaj, zaj txaus ntshai los kuj muaj thiab. Yog ntawd, nws kuj ntshai muab poj niam cem cem tag, ces poj niam ua cas no koj ntaus kuv na, ces sib cem sib cem tag ces qhia rau poj niam ces poj niam txawm luag thiab no yog. Nws muab muaj plhus yog, ces nws txiv kuj muaj npau taws thiab, ces kav liam ces sib pauv chaw. Nws tsis kam, tsis kam ces nws txiv npau taws nws txiv kav liam lam pw. Ces pw hmo ntawd ces kuj tag li ntawd thiab xwb. Ces tub tsis muaj teeb meem li os, tub tau mus ib vij lawm. Ces nyob nyob ces ua cas nws txiv twb tsis tau los hauj lwm los, ces ua cas nws niam pom zoo li nws txiv taug kev, nws niam nyob hauv txaj yom, taug kev ntawm qhov vam ntawd mus rau tom uas qhov kitchen lawm no na. Ces lub caij ntawd no mas lawv cov me nyuam no mas nyob tom txaj tag, lawv muaj TV nyob tom txaj ces me nyuam saib nas hauv tag lawm. Ces nws niam no ces nws niam uas nyob hauv txaj, nws nyob nws hoob tom no. Ces lub ntawm qhov vam no ces tawg fais, tab sis mus rau tom uas kitchen tsis tawm no na. Ces lub qhov rooj nws tso qhib khoob tshuv li ntawd ces nws pom zoo nkaus nws txiv uas hla dhau plaws tom cov me nyuam hoob los tom no, dhau plaws mus rau tom kitchen. Ces nws ua, tsis yog nws thaub los tsev, yav ne tsis tau txog moo los lawm na. Ces nws sawv tsees caum ces nws pom dawb paug uas dub npuag nyias mus rau tom qhov tsaus tsaus lawm ces ncaj qha tom kitchen. Ces nws taw fais kiag nws caum qab mus ces cas tsis pom li no na, pawv lawm. Ua, dab tsi ne? Nws qw qw nws tus txiv lub npe ib pliag tsis hnov tus teb li. Tsis paub ua cas kav liam ntshe xyov nws dab tsi tsis qhuas mus txaij xwb as. Ces nws txiv los tsev ces nws kuj xav tsis tag li, nws qhia nws txiv, nws tus txiv. Ces nws tus txiv kuj xoom xais tsawv tsawv, yuav paub zaum no nws poj niam puas paub zaum no dab, qhia poj niam, poj niam me tub me nyuam ntshai yuav ua cas. Ces thaub kuj tsis qhia thiab no na. Ces thaub kuj tsis qhia thiab no ces nyob nyob ces thaub los tsev ces los pw na. Ces los pw ces zaum ntawd tsis tau luag, thaub tsis kam pw, thaub qhov ces thaub muab nws poj niam yuam mus pw tod. Ces nws poj niam tsis kam thiab, nkawd sib ceg sib ceg ces nws poj niam tias cia qhia los puas yog nws txiv mag tsuam li ntawd los yog muaj poj ntxoog li cas. Ces nws txiv ua tsis tau cas, nws txiv thiaj yog ua thaum nws poj niam, nws txiv muab nws poj niam ntiab mus lawm, nws pom ib niag txoov phoom uas nyob ntawm uas nws poj niam qhov chaw pw ntawd ces ho nws poj niam qw suab ntsoov ces nws poj niam tsis kam pw qhov ntawd. Ces kom nws txiv pw tod ces nws txiv zoo zoo siab qhov nws txiv, nws poj niam pw tod ces tsis mag tsuam no yog. Tiam sis tsis paub tias poj ntxoog no mas tej zaum lawv yog dab no mas tej zaum xyov yog li cas thiab los. Ces nws txiv no mas yeej nws yog tus mag thiab xwb no na ces ho pw pw ib tsam ces ua cas pw ib tsam ua cas nws pheej hnov dab tsi zoo nkaus tshwm tshwm nws ko taw li ntawd na yom. Tshwm tshwm nws ko taw li ntawd, pheej fiav txob ces pheej muab ko taw khawb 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 na. Nws tsis muab nws txhais tes khawb yom, nws muab nws txhais ko taw sab tod mus khawb xwb, ib nyuag txhuam txhuam ib nyuag txhuam na. Ces ua cas nws pheej nyuag tib txhuam nkaus tib tuam tsaug ib qho dab tsi zoo nkaus ib qho uas xyov yog ib qho dab tsi txawv txawv nws tsis paub xyov dab tsi na. Ces nws tib tuam nws mas tsim dheev no dab tsi ne, nws tuam tsaug dab tsi no. Ces nws ntsia qhov twg tsis muaj tsi, nws tuam tsaug li ne, xav xav, ua tsi tshiab tshiab mus khawm nws poj niam. Khawm nws poj niam ib pliag ces zoo nkaus pheej hnov ib lub suab nkaus nyob ntsaj, nyob ntsaj zoo nkaus cov neeg uas mob mob no. Ces xyov hnov noog pem, xyov yog ntsov tom kitchen tuaj tsis yog, ua noog zoo ntsov ua tom ua cov hoob es tsis muaj neeg pw tod, tsis yog. Ua noog mus noog los pheej hnov li ntawd, hnov nws tsis ntsov, hnov ntsov ntsov thiab hnov yau yau thiab. Noog tsis tau, tsis tau luag tsa nws poj niam los, nws poj niam hnov ntshai ntshai, nws niam, nws poj niam, nws txiv thiab nws poj niam nkawd sib khawm. Es sib khawm li ntawd ces noog noog tsis tau ib pliag ntsiag ces thiaj ntshai ntshai ces tag kis na kaj ntug ces nws niam thiab nws txiv thiaj hais tias, Ub, lub tsev no tej zaum muaj dab os. Yog li ntawd no ces lawv kuj muaj Hmoob ob peb yim uas nyob uas tsis deb, uas tsis ze ntawd sib npuab pem nkaus ntawd thiab. Ces lawv thiaj txiav txim siab mus noog na cov Hmoob no ces ib yam niag poj niam no mas niag poj niam kuj uas mus mus outside coj me nyuam ua si thiab ces kuj muaj cov niam tais Hmoob uas nyob sab nraud yog cov me nyuam coob coob ua si ua ke ces thiaj pem noog no na. Ces niam tais tias, Nej tsis paub nej los nyob xwb uas lub niag tsev ko xyov yog ib haiv neeg dab tsi nkaus, xyov yog, nws tsis yog, nws yog Asian thiab tiam sis plaub dub tsis yog, tiam sis tsis yog ua, tsis yog Suav, tsis yog Thaib Nplog li ntawd thiab tsis yog Hmoob thiab, tiam sis nws hom ib hom neeg plaub dub los nyob na. Es los nyob es lawv tub hluas tsis paub lawv tsev neeg lawv xyov dab tsi, es ua phooj ywg ua party thiab no ces ua ua ces mej zaug ces xyov yog cov niag laib tuaj coob ces lawv sib tua los li cas no ces tuag ib ob tug nyob rau saud. Ces muaj ib tug no ces nws tsis tau tuag ces nws pheej hais kom pab nkaus, nws pheej nyob ntsaj kom pab yuav tuag ntawd ces muaj ib niag tsho ib qws ces thiaj tuag lawm no. Ces yog li ntawd ces lawv thiaj piav tias qhov ntawd yeej muaj xwm txheej li ntawd, lub tsev ntawd lawv tseem los nyob twb tsis, Hmoob twg los twb tsis kam los nyob no. Yog paub no ces haj yam ntshai lauj, tsis tau luag lauj. Thaum ntawd ces ua tsis kam mus saum tsev lauj, vim lub caij ntawd no mas tsis tau tsaus ntuj yom, caij ntawd mas ib yam lub caij li, lub caij ntawd no mas tsaus ntuj lig tsawv no yom. Tsis yog zoo li lub caij tam sim no tsaus ntuj sai sai no na, lub caij ntawd mas twb li 8 moos 9 moos tsaus ntuj. Ces me nyuam ua si nyob zoo nplawg ntej ces tsis xav mus, nws poj niam piav nws txiv yom, tsis xav nce saum tsev, tseem kaj ntug koj tsis xav mus, lub tsev tsaus ntuj zus, lub caij uas txog 7 8 moos tsaus ntuj zog no ces koj siab ces poob me ntsis poob me ntsis, xyov ua cas yuav mus nyob saum tsev ua cas tsis tau luag, tsheb tsis muaj thiab, yuav hu niam tais txiv tuaj tos cas tsis paub kiag li. Ces hu txiav txim siab hu niam tais txiv tuaj tos mus lawm no. Ces cov me nyuam thiab poj niam mus tag tom niam tais txiv lawm. Ces niag txiv tsis paub, ces niag txiv cas poj niam thiab yus ces nyob tos yus qheb qhov rooj li qub no los na. Hu niag poj niam, poj niam tsis teb phone li, lub phone tsoj tas thiab xyov cas, npau taws ces qheb qhov rooj los hauv tsev no. Ces ua cas tsev dub nciab ces nws taws fais ces ua cas nws pom ib niag uas dub vog, tsis yog dawb lawm no, dub no. Ciaj qha tom hauv ve hev uas kev poog poog ntawd tod ces nws xav me nyuam yaus no, ces nws thiaj nthe no, nthe cov me nyuam tias, Tub lig lig nej tsis pw thiab los? Ces no, ces nws xav ntshe poj niam me nyuam tseem nyob li qub no na. Ces yuav kuj nkag plaws los tsev ces kuj mus qhib hlo txaj ces ua cas poj niam pawv lawm. Ua, tsis pom txaj tag lawm, ces qw qw niag poj niam. Ces tej zaum peb nyob tas me nyuam peb ntsog poj niam peb ntsog me nyuam pw thiab los. Ces mus qhib lub qhov rooj no tsis pom thiab. Ces thaum ntawd poob siab nthav lauj, pom niag dub dub khiav pig pug pug tag yog dab tsi tsis paub. Ces yawg ntshai thiab lauj, ces khaws nkaus, tsaab khaws nkaus khij ces tawm plaws nyuam zoov ntag, khaws nkaus qhov rooj lag, muab foov hoo ntsov leeb, poj niam los tsis teb li, nyuaj siab luaj. Sawv mus twg tag poj niam pawv tag li. Tsis paub cas, twb 12 moos vim qhov nws ua sim ob na yom. Ces tsis paub cas ces ncaj qha twb mus tom niam tais lawm ntag, ncaj qha tom niam tais lawm tag, mus txog mus nyem nyem tswb los qhib ces pom poj niam tub se. Ua cas nej tuaj pw no? Ces koj txiv tau luag pom poj ntxoog li, lub tsev ntawd muaj dab, koj tsis paub tas niam tais piav lub tsev tom ko muaj neeg tuag coob hauv. Niam txiv poob siab nthav, ntshe yog no. Ces niam txiv nkag los tsev ces los peb pw no, lub tsev zoo ntawd ces seb koj cas peb yuav nyob tau ib hlis ces tsam nyiaj xauj cas. Li tsis yuav li, puas pom dab koj mas koj tuaj nrog niam thiab txiv pw no koj tsis ntsib kuv ntsib. Ces ntawd ces kav liam cov nyiaj los tsis yuav, mam mus xauj ib lub apartment los yog ib lub duplex es kom pheej yig nyob rau lwm qhov no ces. Thaum ntawd ces thiaj los nrog niam tais thiab yawm txiv pw no na, ces thiaj sau ntsa tawm, niam tais yawm txiv, thov txim, sau rau lub tsev ntawd los nrog niam tais yawm txiv nyob ib ob hnub kom nrhiav tau tsev no ces thiaj nrhiav tsev los nyob tau li ib vij ces nrhiav tau lub tsev thiaj tawm na. Ces zaj neej neeg no kuj los tas li no thiab, los tas li no thiab xwb. Vim hnub no kuv muaj ntsis txhaws ntswg thiab piav nkaus tsis tshua zoo mloog na yom. Ces zaj no kuj muab piav luv luv los xaus li no thiab xwb, lwm zaus lwm zaj mam piav dua na.